Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji tu koa nishina unique laga ekta interview lobole ase. Moi apni ke moi la number share kurise, tate ki ki problem thakia, manu para apni ke thoka laga, anyay, injustice hua laga tu share kuribole koise. To moi la family members bishi manu para etia share kuri ase. Yate ekta moikhan la brother ase, aru tai logote alag sari khan bi ase koi ase. Tahan ke kina kurina bishi poisa pabole laga kam ase koina mati kena lui jana phasaise. Etu laga tahan kobole ase. Etu nimite moi tai ke etia hudibo. Aru ekta tai la side tu network bia hua karne join kuribo napare ase. Piche te paise koile join kuribo, nahole phone call te hoile bi moi kotha kurina etu bi apni ke hunai dibo. To poila apna naam koi dibi. To acha, etu koa nishina kote para kineka, poila tu apni ke kote para kina kurina mati kena lui jaise, ki koina lui jaise, nahole kun manu ase, kun para eneka apni ke koina lui jaise, lui ja piche te ki hoise, etu detail para koi dibi, shuruat para. Sir, moikhan poila ekta company ke kam kuri thakise na. To moi la sathi moi jun bi thakise. To tai la sathi para ena koise ki ekta kam bhal ase Lucknow ke, yate ahibi. Mane 17, Lucknow, 18, Lucknow etia na? Hoi, hoi, 17, 18,000 pabo ena koise moikhan ke na. Aru 4,000 loina ahibi, 1 year karne kha lo free ena koise. To moikhan 4,000 loina jaise, ja to 4,000 bi di dise moikhan na. 4,000. Hoi, training 4 days loise moikhan na. Training 4 days ke to moikhan ke to ekdam pakla kuri di, tahan para etu poisa kina di lobo kina na. To etu poisa to, etu poisa pabole karne to moikhan ke training dina to moikhan ke etu room bahar ke bi jabo na di. Etu bahar ke jaise koile gali kuri moikhan ke na. Bhat chat bi tahan para ani di, plate bi tahan para tolai di, ena thaki na 4 days training to complete hoise. Ena kurina moikhan ke to sob brainwash kuri dise. Ena kurina tate trust noho thaka bi Naga manu khan bi thakise tate na. Tate Naga brothers tahan para matise moikhan ke na. Ena kurina rank ekta choose kuru koile, 29, 20 ena thake rank tu na. To 29 ke join hobo koile 47,000, 20 ke join hobo koile 10,000 ena mangise. To moikhan bishi jun para to Naga khan para to 47, 47 dise moikhan na. 47,000 rupees na? 47,000 rupees. Hoi, hoi. 47,000 rupees ena dise. Aru tate ena kurina to moikhan ke kha loa bi bhal napai. Aru tahan para koi ke manu aru mati anibi, tahan para sabo. Tahan para sai dibo, ena koise de. To ena koa para moi to manu mati anise. To tahan ke sabole poisa bi dia nai, bhal para. To tahan ke poisa din ke bhat chat moi to khelai ase, ena kurina moi la poisa to sob khatam. Ena kurina moi ekla nohoi, aru tate aru phasa khan bi bishi ase moikhan na. Poisa to sob khatam hoise, yate kha loa aru 47 olop kam kuri thaka tu yate phelai dise. Ena kurina moikhan sob ena phasi. Acha, ekta apni para 4 din training dia de dimag biya kuri dise koise. Etu dimag biya in a sense, kineka para apni la dimag biya kuri dise? Kineka koina, ki koina brainwash kuri dina dimag biya kuri dise? Etu koi dibi audience khan ke. Dimag biya kura la tu lese etu ase. Tahan tu training loina ase de, manu ke kina thokabo koina na. Tate moi nohoi na, tate alag police khan bi ahe, tahan ke complain kuribole. Hoile police khan bhabi tahan ke napare. Kile koile tahan tu poisa ase, etu plus tahan sob training loi dina ase tahan na. Etu aru tahan ke tu, etu company ke tu moikhan para eku kuribole naparibo. Hoile bi moi para kobole mon ja tu alag Naga manu khan moikhan para tate naphasabo lage aru na. Moikhan para Naga manu yate napotabo lage. Moikhan eta police khan ke case kurise koile moikhan paribole nohoi tahan ke na. Tahan tu already training loi dina ase tahan na. Aru tahan para koi 4 days training naloa khan para complain kura ase, ena buji de tahan para na. Complain kuri thaka. Moi tu 4 days training nohoi, 4 days training loise, etu plus tahan para koise, knowledge lobi koine, knowledge khan bi sob loise moikhan na, moi na. To knowledge khan loi na, bhabna kuri jaise koile, etu tu manu ke ekdam thokai na anibo, tahan la poisa loi dibo na. Eneka thokai na kam kura la ase tahan tu. Acha, acha, to etu kam tu tahan ki kuribole laga koa ase? Ki laga kam kuribi koa ase? Manu ke thokabole laga, poisa thokabole laga, fraud laga, ki laga kam kuribole dibole apni ke brainwash kuri dise, tahan para koa tu? Etu tu ena ase ki, kapra la, etu company ase koina matise moikhan ke. Matia tu kapra la company ase koina matise. Hoi, moikhan ni nohoi na, sob ke kapra la company ase, kunuba ke to hotel ke kam kuru koina matise na. Note kuribi etu, audience khan para ekbar note kuribi, kapra khan laga dukan te, hotel khan te kam kuru dibo, hotel khan te kam kuribole dibo koina matise koa ase. Etu piche te, bunja piche te ki shikaise apni khan ke, ki kuribole nimite koa ase, tahan para tu? Moikhan ke 4 days training loa tu ena thakise ki manu ke matu lage, first tu business la sikaise. Kam tu bhal Tu nohoi na sikhaise to. To class duise to moikhan ke ekdam dangor dangor sapna dekhaise. Moikhan ke bike khan pabo. Nohole ba etu nam hoise koile tan dor khan loi jabo na. Puisa eman pabo. Ena kona sikhaise. To last ke koise ki tan ba to puisa lagibo, 47,000 lagibo koise to na. To Naga, kunuba Naga khan ba koise ki, puisa to eku kam nohoi, approval ke pass hobi, ena koise moikhan ke. To approval to kunuba ko to khujin bi nohoti, etu ahise koile, approval ke ahise koile, tui etu kam kuribole mon ase koile to, puisa eta anibi. Puisa proof kuna dekhabi. Ena kuna puisa ke potai de moikhan ke na. Ena kuna puisa kenaka lobo koa la tahan tu etu la idea pra moikhan ke training 4 days ke moikhan la dimag biya kuribole karne tahan tu enaka loi tahan training tu. Acha. Aru kam tu tahan la maksad tu business laga nam pra matibo aru manu bishi ke mati dibole. Etu business ase na tahan la motive tu, maksad tu. Bishi manu ke matibi, apni pra, apni la sathi sathi khan. Hoi, hoi. Aru poisa lobo etu. Tahan na koise ki, hoi, hoi, niju la sathi khan ke matibi, tuk thaka sathi khan ke matibi na. Tu enaka misa koina tu moikhan sathi khan eman jun ke mati anile bi moikhan ke sabole puisa bi nai. Moikhan la puisa tu sob tate lagai dise na. Tu moikhan tu na tuk paise. Acha. Aru moi ekla nohoi na, tu thik ase. Tu bishi ki phasi na ase. Acha. Tu mane moikhan Naga manu khan hi jai na bohi na, moikhan Naga manu khan pra hi, nijor sathi jana khan pra hi, aru mati ase tu na, moikhan Naga manu khan ke. Hoi, hoi, moi, etu tu Naga manu khan first tu duijon manu ahise koise jate na. Tu duijon manu aha tu taijon training khan loise, ena kona tu alag Naga khan sob ke matise. Tu taijon training loa duijon pra. Hoi, hoi. Taijon tu eta tu 5-6 months na hoise taijon na. Ena kona taijon tu puisa bi kamai se. Naga manu kiman jun ke thokai na anise, taijon tu puisa bi kamai loise taijon tu. Manu ane laga commission tu pai do na? Hoi, manu anise koile puisa pabole la ase, enaka ase. Manu kiman ani, etu la puisa pabo. Etu ra tahan tu police kheli jebe, manu matibole karne moi ahise koile. Aru tate moikhan ke busy rakhe, mane busy rakha nai koile tu moikhan la mind tu alag hoi jabo na. Etu ra tahan pra tu moikhan ke ghor ke thaka time te bi rati 11, 12 tak tahan pra busy rakhe. Morning ke bhat bi nakhilabo, office tu jabo, office ke thaki na ghor ahi na rati ke 11, 12 ke bhat pabo. Ena kona moikhan la mind tu IC kuribi, IC kuribi, manu ke matibole karne na phone pra matibi. IC, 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 invitation call na. Tu moikhan la mind tu busy rakhi di, moikhan ke paklai kuribo nai tahan pra na. Jate age koa nishina complain kuribole bi napare. Acha. Tu apni koa matlab tu company bishi dangor ase, bishi fraud high level te pra khili ase, police complain kurile bi kam nai. Etu pra khali moikhan Naga manu khan hi enika te naphase age te hi message punjabo mon na apni koa matlab tu. Hoi, moi tu etu bi ase. Acha. To thik ase. Punja piche te etu 4 din tu training dia piche te tu koa nishina manu ke matibole hi koi. To etia kotha kotha apni tu olaise. Apni kina kurina tate pra olabo parise? Etu ekbar koi dibi. Moi la sathi ekta thakise, etu Bangalore ke na. Tai ke puisa olop potai dibi, kone tai pra puisa potaise, etu pra moi ticket kati na sida ahi jaise yate. Acha, to tate jabole tu anytime jabo pare, eku tahan pra narokhai? Tahan pra narokhabole, najabole karne tahan pra ekdam kotha bonai de, moikhan ke na. Tahan pra ena kuribo, tahan pra rank enaka uthai dibo, 38 rank ke uthai dibo, manu tahan pra lagai dibo na. Ena koile bi, jodi manu lagai dise koile bi, etu khan ke bi kun sabo na? Hoi. Aru etu bishi dukh la kam ase. To eta bi Naga manu tu bishi phasi na ase, olabo napare na. Acha. Etu tahan pra tu education qualification mangi na nai? Matia time te iman likha pura thakibo lage eneka? Nai, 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 qualification bi eku matter nai, job experience eku nai tate. Khali puisa thaka lage. Etu hoise. Acha, acha. To rank ginibole laga tu, poila tu nakoi. Punji kena training lua time te hi koi na, rank ginibo lage koi na? Etu training khotam hoa piche ke koi tu. Acha, to etu kotha hola tahan pra ki koi? Etu apni 42,000 di na rank ginise koile, apni ki faida pabo ena koi tahan pra tu? Etu rank kinise koile tu manu aru ahi thakise koile tu seven generation tak pabo ena koise tahan pra puisa khan. Aru etu pyramid scheme hi ase, etu ekta pyramid scheme. Hoi, hoi. 41 rank pongjise koile tu Thailand tour jabo. Aru 38 pongjise koile tu India khan ke tour bairabo, Goa jabo na. Dangor pra dangor dangor dream dekhai di moikhan ke na. To manu tu jate pakla hoi jai. Enaka la ase. Acha, etu thik ase. Acha, to etia apni para jani kena kiman Naga manu nishina phasi kena ase tate, apni tate ola jaga te para? More than 200, maybe. 200 nishina moikhan Naga manu phasi kena ase. Hoi, moi sob tu kobo napare. Moi log, moikhan ke ekta ekta ke log pabole nadi moikhan ke na. Moikhan ke log paise koile tu moikhan tu kiba hoi jabo koina moikhan ke alag alag di aro tahan para koi de one team, one dream koi de. Hoile bi moi para moi laga sathi alag khan ke log pabole nadi. Kile ko log paise koile moikhan alag alag kotha koina moikhan depart hoi jabo. Etu para koi de. Acha. Aro Pusong te Acha, to acha. Ekta de, ekta apni clear koi dibi. Apni bi phasishe, aru apni bi 42,000 dishe to rank ginibo kena, na? 47, 47. 47, acha, 47,000 dishe. To itu piche de, apni tu kina kurna tate pra olaishe? Olabole time te kotha tahan pra rukhai na nai, chupai kena olaishe na, kineka itu koi dibi apni. Tahan pra rokha rokhi tu eku nai, hoile bi, tahan pra na, puisa di dise to, tatu moi la tu. To moi la tu value bi nathaka hoise. Hoile bi, jabole dibole tu mon nai, tahan pra misa misi kotha tu bishi koi moikhan ke na. Enaka rukhabole, najabi, najai dibole. Hoi, manu tu, manu anibi, nohole manu ani na tahan pra lagai dibo. Koina moikhan ke ekdam misa koi, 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 etu tu kam tu enaka hoise. Misa kobola la kam hoise. Acha. Moi bujise, bujise, acha. Poila tu business kuri dibo, iman tangkha khilabo, 17, 18,000 khilabo koina matibo. 4 din training dibo, rank ginibi kobo. Aro apni pra poisa 47,000 dia piche de tu, tahan la kam tu bari jaise to, poisa pai jaise. Na? Itu piche de tu, apni ke thik kam nadibo, poisa nadibo, to apni nijor ekla alsi hoi na, etu tu kam nakore laga ase, moi phasi hoi na, nijor ekla jai dibole la kam ase to. Itu piche de to apni jaibi najaibi, tahan tu poisa paise, eku matlab nathake hoise. Itu ase to business to, na? Hoi, hoi, hoi. Acha, acha. Aro, training ke tu na? Acha. 4 days training ke tu, moikhan ke ekdam aram pra rakhi, moikhan ke na. Bhat bi tahan pra ani dibo, room ke tahan pra ani dibo, plate bi tahan pra dholabo, room bi tahan pra sapha kuribo. Moikhan ke tu room bahar ke bi allow nadi na na. Tahan pra ekdam andha ke rakha na rakhi. Hoile bi 4 days training kita khotom hobo, puisa kita di dibo, moikhan ke tu bahar ke phelai di. Acha. To bishi manu tu 47,000 tu baba ama khan diktar thakina tu dhar kurina bi di thakibo pare, loan khan lui kena na. Kina kurina apna sathi khan apni jana tu poisa lui kena, kote pra poisa lui na kina kurina di thakibo. Aro kineka dishe apni jane na nai? 47,000 tu dukhiya manu khan, phosi thakia baba ama khan nimite bishi ase tu na. Hoi, hoi, hoi. Kunuba tu manu la loan luise. Aro agi ke moi tate ekta video aise, tui ke join kurina aise na. Hoi, hoi. Tu tai pra bi tui ke thik pra kotha koi dibo, aro alak khan la number bi moi di dibo na, kina kina hoise koina na. Bishi manu tu Nagaland ke khole jana ase tahan na. Tu tahan pra koa tu, tai ke tu manu mati anibi, tahan pra sai dibo, koise tu na. Tu etu pra tai tu manu mati anise, hoile bi tai ke bhal pra sa nai. Tu pra tu tai lai puisa phelai phelai na saise, hoile bi last ke tu tahan bi puisa lagai dise, tai pra ana manu khan bi na. Tu eta tu moi la sathi ke tahan pra etu puisa tu khorabi. Company ke tu blame nakuribo, company ke eku nakuribi. Etu puisa kiman lagaise, tu pra khorabi koina koise moi la sathi tu, tai ke 80,000 something tai pra terabi. Ena koise moi la sathi khan pra, alak khan pra. Enaka. Acha. Aru tahan matlab, tahan tu eta Lucknow ke moi complain kurise na. Etu company tu complain mane police complain kurise. Police complain. Police complain kurile bi napare tate. Kile koile tahan tu sab training lui dina ase. Police nahile bi tahan pra thak thak kotha ena koi ditu tahan pra na, mita mita. Buji ase. Tahan tu company tu etu business laga, gabra khan laga company nam te register kuri thakibo to. Tahan la company la nam te. Enaka ase. Hoi, etu. To business etu check kuribole time te etu hi dikhai dibo to tahan. Hoi, hoi, hoi. Eku napare, etu company ke bi blame nakuribo lage na. Aru police complaint bi FIR khan bi nakuribo lage. Tate ki hoise, notun Naga manu khan phasibole nadibo lage. Etu bi hoise moi la plan to. Acha, etu tu ekta tu moikhan Nagaland laga police khan pra ghuribo koile hi paribo. Phasi kena thakia khan ke bachai kena anibole na. Aru etu Nagaland laga government pra bachabo parise koile, etia already phasi na thakia khan koa. Poila pra phasi na thakia. Hoile bi moikhan etia jana tu tahan tu jai kena poisa tu di dise. Apni nishina tahan olabo koile olabo paribo to. Hoile bi notun manu najabo lage na. Hoi, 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 hoi. Etu hoise. Aru tahan enaka ase de. Eta Lucknow moi complain kuri dise na. Tu Lucknow ke tu notun manu tu najabo to, Naga manu khan to, hoi na nohoi? Hoi, hoi, hoi. Etu para tahan ki kuribo? Alag jaga ke shift kuribo. Eta Goa nisna ke, nohole ba Guwahati nisna, nohole Delhi nisna ke shift kuri na. Point tu bi note. Alag kam kuri. Hoi, etu point note kuribi. Hoi, hoi, hoi. Alag kam kuri ase koina alag jaga ke matibo. Tahan la plan tu etu ase. To etu company tu alag alag jaga ke bishi ase to. To eta Lucknow ka nohoi na. Ketia bi kam offer kurile najabi, moi ra kobole mon ja tu na. Acha. Aru training rakhise koile, training ke nabohibi. Training alag alag, poisa namanga la training ke tu bohibi, hoile bi training 4000 di na, nohole ba kam ke 47,000 laga na, ketia bi kam nokuribi. Rent kini na. Acha. Thik ase, moi bujise. Etu public khan para bi note kuribi, tai para koa tu, tai para koise Lucknow te etu nisna tahan ke thokaise, phasaise koina. To etia tu tahan Lucknow te namatibo. Kile mane Naga manu khan para jani jaise, moi laga channel te aise video tu. To etia tu tahan alag alag states khan, alag alag cities khan te matibo. Aro kam bi kotha kotha aji moikhan la interview te kapra laga business, nahole hotel khan te kam kuribole dibo koina matise eneka, etu koise tai para. To etia tu tahan kam bi boli kuribo pare, dusra kam laga ase koina bi matibo pare. To apni etu bi note kuribi. Aro alag kiba apni etu kobole mon jai ase na nai? Etu apni laga, etu moikhan Naga manu khan youths khan logote, specially etu unemployed youths khan hi jai thakibo, ena jal te tu phasi thakibo na, kam nakurina, nahole kam bisari khan. Hoi. Hoi, moi ra kobole mon ja tu etia manu bishi jun para blame kuri, out of Nagaland ke kile olaise na. Niju la jaga ke kam kuribo lage, ena bishi blame kuri moikhan ke, hoi na nohoi? To moi ra kobole mon ja tu etia moikhan Nagaland ke tu kuribole eku kam bi nai. Ase, hoile bi dukh pala kam, pathor utha wala kam ase. Aru etu then, etu kam kurina tu life tu moikhan para banabo napara nisna. Etu ra bera khan youth khan bishi ase na. Hoile bi moi ra kobole mon ja tu etu nisna kam offer kurise koile najabi na. Aru moi ra etu duijon manu la photo pathai dibo de. Tui kena, etu tu tara matise koile ketia bi najabi. Kote hoile bi moi photo pathai dibo, tui post kuri dibi de. Acha. Thank you. Acha, to, aru moi la sathi ke, acha, etu ekta. Acha, moi bujise. To, kina kina hoile bi, kina kina hoile bi, alag city te ahibi, moikhan training dina, iman poisa khilabo, ina koa laga te, kina bi najabi. Apni koa tu etu ase, matlab tu, na? Hoi, etu najabi, etu najabi. Kotha kotha, moikhan Nagaland te training center khan thake. To etu khan training center, government laga sponsor khan bi bishi thake. Etu khan te training loina, takhan pra, management pra hi bathai diye koile etu eku nahoi. Kile mane, Nagaland te takhan la office ase, na, takhan kute jabo. Hoile bi, apni khan ke nishina, yate ahibi, training dibo, poisa khilabo, ina la tu kile bi najabo lage. Apni koa tu etu ase, na? Hoi, hoi, hoi. Acha. Hoile bi eta to ekta etu company ketia bi blame nakuribi na. Etu company ke blame nakuribi. Hoile bi Naga manu khan notun najabi. Moi photo nijor hi hushar thakibi. Etu tara matise koile ketia bi najabi. Acha, thik ase. To moi bi Nagaland ke bi training loi thakise de. Nagaland ke training loi nai, moi out of Nagaland ja ase. Hoile bi Nagaland ke example, hotel line ke training lobo na. Hotel line ke training loise koile, ja bahar ke moikhan ke ki pai? Hotel line ke kam ketia bi napai. Moikhan ke ekdam misa koina Nagaland la training khan bi ena la bishi ase. Moikhan ke ki koise? Gari la training loise moikhan, four wheeler service assistant la na. Hoile moikhan ke ki la kam paise? Wire harness la kam paise. Tate eku value nathaka hoise. Etu kam kuri na moi Nagaland ke pora na ki kam kuribo? Moi la dimag ke tu etu ahi jaise. To etu training loi na bi alag alag ke na potai di moikhan ke. To etu training khan loa bi bishi, moi etu tatu niju la puisa ke kheta nishina ase Nagaland la etu training center khan bi bishi bhag to. Kunuba to bhal bi thake, sob ke koa to nohoi na. Hoi, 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 hoi. Hoi. To kunba tu koa nishina Nagaland te bi training center khan bishi ase. Etu government laga scheme bhitor te thakia sponsored kura laga na. To etu sai kena jabo lage. Kile mane center khan training loa la jaga ajikali tu bishi ase etu nimite. Acha, ekta tu age te ekta kotha koa tu, apni laga sathi kunba pra tu tai bi phasi kena tai pra apni la, tai laga sathi khan marise. To etia tu tai laga sathi khan pra company lote poisa dia tu ulta tai pra hi dirabi koina mangi ase, ena phasi se na tai na, apni koa tu age te. Hoi, hoi. Hoi, tai pra koi dibo, tatu ke bhal pra na. Aru tai nohoi, Nagaland ke khora khan bishi, ta Nagaland ke khora ase complain kuribole na. Police ke complain kuribo na khora ase. Oi, paribo kona tu share nai, kile koile India government pra na pare, Nagaland government pra paribo kona tu kobo na pare na. Kile koile tan ke tu sob documents dekhai di. Mane documents tu, etu puisa thakile documents tu kewa ki na pare, hoi na nohoi? Enaka la hoi jaise kam tu. Aru etu para company ke kitia bi blame nokoribi. Company ke blame korise koile tu moi bi jail jabole olabo pare na. Acha, thik ase. To company la naam to apni koa bi koa nai. Hoile bi company kun ase, ki ase, etu bi koa nai na. Khali etu nishina laga scam hoi ase, etu para ena de baji na thakibi. Etu ase apni koa. To apni la sathi khan tu Nagaland de, Nagaland police logote complain kuribole ahise koa Nagaland de. Hoi, tahan enaka jaise hoile bi kurise na nai, moi bi kobo napare. Tahan ke moi bi time napai, tai bi moi Bangalore ke kam kuri thaka, aji bi moi chuti loi na tate ase, moi na aji etu video banabole karne na. Moi agi ke kam. Acha, acha. To etu ekta, apni apna sathi khan Nagaland te ja khan ke tu huda hudi kurise, tahan complain kurise na nai, na? Tahan police complain thalise na nai? Police complain thali na moikhan Nagaland pra, Nagaland laga government na hoile police pra action lobole ase na nai? Etu moikhan bi janibo, follow up kuribo etu hisab te na. To apni huda hudi kuri na kobi. Oh, moi number di do tahan la bi na. Okay. Aru complain tu na kurile bhal ase, complain kurile bi parole bi nohoi, time waste nokuribo, poisa waste nokuri thakibi na. Moi dikhi je alag alag khan para complain kura na, napara. To complain nokuri thakibi, ena kena moikhan para Naga youth khan ni alag etu jaga same step ke follow nokuribo lage. Moi la option tu etu hoise. Acha, acha. Acha, to moi audience khan ke ekta koi dibole ase. Tai pra koa tu le, moikhan la brother pra koa tu, etu company tu ekdam high level te fraud kheli ase. Aru tahan la state laga, city laga police khan logote mili na tahan kheli ase. Aru company la naam tu kapra khan laga, ki ki business la naam te pra register kurina ase. Aru etu alag bhitor te pra tahan run kuri ase. Complain thalile bi, ki kurile bi, tai pra dikhise koa ase, bishi manu pra complain thalise, eku action lobo napare. Police khan pra check kura time te, tahan logote valid documents khan dikhabole thakia pra, etu khan sob dikhai di dibo ase. Sob dikhai dibo ase. Etu nimite tai koa ase, khali etu company ke bi blame na kuribi, etu complain thalile time waste ase. Hoile bi, moikhan Naga manu khan tu ena te pra baji na thakibi, ena koa ase. Eneka manu pra, aru etu tu hoile yate tai pra bi koise sabi. Manu, bahar manu pra namate. Hoile bi moikhan Naga manu hi jai, aru apna sathi sathi ni, jania manu, bosti manu, etu khan pra hi aru apni ke mati. Tahan bi jai na phasi jaise, tahan tu apni ke mati, namatile tahan bi olabo naparibo. Ena laga de, tahan bi phasi aru apni ke bi phasi de, phasai de. Etu nishina laga, etu pyramid scheme hi ase, tahan pra julia la tu. To etu koa ase. Etu nimite, apni bi etu mon dia rakhibi, aru etu la video tu, aru family sob logot share kuri dibi, aru punjai dibi, especially jawan chokra chokri khan logote. Aru ekta tai pra, moikhan la brother pra age te koa tu. Etu bishi moikhan Naga manu khan pra bahar te kile jaise, apni khan kile bahar te kam kuribole jaise, ena hudi ase, koi ase. Hoile bi tai koa ase, tai koa tu etu fake ase. Moikhan Nagaland te kam kuribole jaga hi nai. Kam kuribole jaga thakile bi olop poisa hi pai. To ki pra jiban tu, life tu palibo na? Etu nimite bahar tu jabole lagi ase. Aru bahar jabole lagi ase, Nagaland te kam napa nimite bahar jabole laga chakkar te pra, etu nishina manu pra phasa laga te bishi phasi ja laga tu, tai pra etu koa ase. Etu nimite baba ma khan bi etu mon te yad thakibi, jawan chokra chokri khan pra bi etu mon te yad rakhibi. Apni aru alag kiba kobole mon jai ase na nai? To apni khan sob hunise sabi, kineka ajikali fraud hua ase, aru etu nijor brothers pra hi, moikhan nijor Naga manu, nijor sathi pra, nijor bosti manu pra hi, tahan bi jana phasi ja nimite, tahan ke pressure thali ase, etia tu matibi, etu namatile nahobo, eneka laga. To etu pra tahan bi out of compulsion, nahole kunba tu tahan pra dimag brainwash kuri de koa ase sabi training de. To etu brainwash kuri dina, acha, moi la sathi khan bi anise bole bhal hobo la. Ena bhabi na, aro tai laga sathi khan matibo, sathi khan matibo, ena kurna, moikhan Naga manu pura tu le phasi ja laga tu, yate moikhan khobor hunise. To tai khan pra koa nishina, tahan jai na dikhi na ase. Etu bishi high level te scam hua ase. Police khan pra bi thuribo napare, police khan pra bisari na ase bole tahan valid documents khan dikhai. Etu nishina ase, etu pra moikhan hi hushar thakibi, baji na thakibi koa tu, etu bi moikhan hunise. Etu nimite, apni khan sob, baba, ama khan, etu apni khan la bacha khan ke bi koi dibi. Bahar najabi koa nahoi. Aru bahar te sob galat hoi ase, nahole sob ke thoi ase. Eneka nahoi. Bahar te bishi genuinely kam kuribole jaga khan ase. Hoile bi kute pra ja ase, etu khan tu janibole zarurat ase. Specially etia tu hoile ajikali moikhan Nagaland te bi government sponsored kura laga bishi etu institutions khan thaki ase. Tate pra training loi na jaise koile, kiba kibi hoile bi moikhan Nagaland te takhan laga center ase, takhan laga etu ghor ase, office ase. To moikhan complain kuribo pare. Aru tahan bi ena te thua bole chances bishi komti ase. Ena dangor dangor institutions khan government pra sponsored kura khan la khan tu. Nahole private la hoile bi bishi reputed thakila, naam bhal thakia, moikhan Nagaland te takhan laga thik thak office khan thakia laga, etu khan laga tu. Hoile bi sathi sathi khan pra eneka ase, iman poisa khilabo ahibi, nahole iman poisa dina apni rank kinibi, iman up hoi jabo, apna nije de akhan laga dam apni iman poisa pabo, ena la de kile bi naphasibi. Apni mon dia rakhibi, moi number di ase, apni sabi, yate apni bi naphasi na thakise hoile, apni khan ki ki anyay hoi ase hoile, share kuribi, aro apni phasi jana, apni dukh pai jale bi, manu ke ekla bi pai jabole kina aji laga etu video te mohan kotha koise, aro koise ki manu khan ke phasi bole de pra hi bachabi koa laga. Etu mon dia rakhibi, aro etu la number te apni bi news related ki ki problem share kuribo thakise hoile, detail report video banai na nahole likhi na share kuribo pare. Etu piche te moi la team khan pra apni ke contact kuribo, aro moikhan interview arrange kuribo pare. Yate moi scammers khan, manu ke thoka manu khan ke tu message dibole mon jai ase. Kile mane etu duijon moikhan Naga manu, mota manu ase. Apni jon laga details, apni jon laga noksa bi moi logote thaki ase. Hoile bi etu bar kuntu moi aji interview loise, etu khan laga sathi khan, takhan para bi etu bar tu koa nishina warning hi di ase. Moikhan Naga manu khan aro alag manu khan ke nathokai dibole, napasai dibole, napasai dibole. Etu para apni khan etu la kam de para dur thakibi. Apni khan bi eneka bia galat kam de para olabole koshish kuribi, hoile bi aro apni laga sathi khan, nijor brothers ke eneka nathokabi, ena de para rukhibi. Aro bi apni khan para manu ke thokai na eneka same moi logote etia tu number thaki ase, complain aise koile apni la details jera pura expose kuri dibo.